Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom MC los tsoom phooj ywg sawv daws nyob hauv YouTube. Hmo no yog hmo xub thaib khoom 2025, lub 12 hlis thib 31. Hmo no yog ib hmo uas zoo, xyoo tshiab yuav los txais rau xyoo qub no. Xyoo qub no yuav tag mus los rau 2026. Hmo no yog leej twg yuav qaib ntawm kuv, ces kuv them kiag plaub txog luag kiag qaib rau na, plaub txog na, nco zoo. Leej twg xav tau qaib dib ces yuav ntawm kuv na. Hmo no kuv muaj promotion, muaj plaub txog luag kiag qaib them na, ib txog luag kiag qaib 20 txhiab, ob txog yog 80 txhiab na. Kuv them free free rau na, hmo no xam los hmo no xwb. Yog dhau hmo no mus lawm leej twg tsis laib, leej twg tsis yuav ces tsis laib na. Dhau hmo no mus ces kuv tsis cawj lawm, kuv los cawj plaub txog luag phim. Leej twg yuav ib tug qaib hmo no, ua nyiaj tuaj hmo no ces kuv muab kiag plaub txog luag kiag qaib rau na. Yog dhau hmo no mus rau tag kis nce 2026 ces kuv tsis muaj na. Nco ntsoov na, leej twg xav tau ces maj hmo no txog 12 moos ib tag hmo ntawd ces xa nyiaj tuaj ces kuv them kiag plaub txog luag rau na, plaub txog luag kiag qaib na. Yuav ob tug ces them kiag yim txog na. Li ntawd na, leej twg xav tau ces maj mam na, them free xwb na, luag kiag qaib na, ib txog 20 txhiab qhia ncaj rau nej. Luag kiag qaib kuv, kuv hiab kuv, kuv qaib kuv xwb na, tsis tau yuav qhov twg los na. Xam los kuv xis mus ua xwb na. Leej twg xav tau luag kiag qaib, xav tau qaib dib ces maj mam na, them plaub txog luag kiag qaib na. Yuav ob tug hmo no ces them kiag yim txog na. Tab sis mas nws tag lawm ces yuav tau qhaib na. Yog leej twg yuav ces tag kis kuv lawv hauj lwm los ces kuv los qhaib na. Kuv los qhaib ces kuv npaj xa qaib rau. Yuav hmo no ces xa nyiaj hmo no ces kuv them free free rau xwb na. Yuav ua nyiaj hmo no ces tag kis mam li npaj xa na. Tab sis mas yuav tsum yuav hmo no ua na, tag kis ces kuv tsis them lawm thiab, dhau tag kis vas thib 1 ces kuv tsis them lawm thiab. Vas thib 1 lub 1 hlis 2026 ces kuv tsis them lawm na. Kuv them xam los 2025 no, xyoo thaib pib kaum mus xwb na. Tom ntej no ces thov kom peb sawv daws xyoo tshiab los txais xyoo qub no, xyoo tshiab no thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Nej cov yuav qaib ntawm kuv los coj mus dib xyoo 2026 no thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab thov kom dib tuaj tuaj raws nej siab nyiam siab xav na. Nej cov phooj cov ywg uas kuj yuav kuv cov qaib lawm coob kawg thiab, nej tau los hnov kuv zaj video no lawm ces nej coj mus dib kom cuab kom tuaj raws siab xav. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Xyoo qub no ces thov muab kev phem kev tsis zoo rau xyoo qub nqa mus pov tseg kom tas na. Peb lub xi vim mais tab tuam mais rau xyoo 2026 no, thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Nco ntsoov na, hmo no leej twg xav tau qaib, xav tau hluas kiag qaib ces maj maj. Yog kuv muaj me nyuam qaib coob mas kuv them kiag me nyuam qaib na, tab sis mas kuv tsis tau muaj me nyuam qaib coob ces tsis tau them na. Los yog leej twg yuav, leej twg xav tau los kuj yuav hmo no na, yuav hmo no ces tos kom me nyuam qaib loj kom mam li xa rov qab los tau na. Tsuas yog tus ntawd tseem nco ntsoov tias yuav qaib ntawm kuv ces vas thib 31 lub 12 hlis no ces kuv mam li them rov qab los tau na. Tseem tab tom tso tau peb zag na, ib zag yuav luag nrig lawm, ob zag tseem mos mos liab na, nyuam qhuav tuaj kooj tis npog ko tw tas xwb. Ces tsis tau loj na, me nyuam qaib coob mas kuv yeej them free kiag hmo no ntag na, yog leej twg yuav na. Tab sis mas tsis tau muaj me nyuam qaib loj ces kuv tsis li them ces nej, kuv muab them hluas na. Leej twg yuav kiag hmo no ces kuv them kiag plaub txog hluas, yuav ob tug ces yim txog hluas kiag na. Yim txog hluas ces raug nyiaj ntau kawg thiab. Ib txog 20 txhiab, xoo peb xoo hum rau 160 txhiab na. Ok, leej twg xav tau qaib ces yuav hmo no na. Ua nyiaj kiag hmo no tuaj ces kuv muab sau npe kiag cia ces tag kis kuv los hauj lwm txog ces kuv qhaib kiag xa rau xwb na. Tam sim no tshuav muaj plaub tsib txog thiab tiam sis mas tsis txaus na. Ces yog leej twg xav toob kas ces ua nyiaj hmo no tuaj na ces kuv xa kiag qaib thiab xa kiag hlua ua ke rau na. Tag kis kuv qhaib hlua tag ces tsaus ntuj ces kuv xav qaib xav hlua ua ke rau lawm. Maj maj na, leej twg xav tau, kuv tus npawb xov tooj nyob tom qab tom no, 23876723 na. Leej twg xav tau hlua kib qaib, xav tau qaib coj mus dib, ces maj maj hmo no. Kuv tus pais tsaig qaib muaj hwj txwm no raws nyob na, leej twg xav tooj kav nyiam tus no los yuav tau ib yam nkaus. Cov neeg noog tau coob kawg tab sis mas xub tsis laib laj qhav na, qhia nej tias laj qhav yeej siab zog na. Tus no ces leej twg muab tau 1 lab 6, kuv hais kiag no, leej twg muab tau 1 lab 6 ces nqa kiag hmo no mus ces kuv them kiag plaub txoj hlua phim rau na. Nco ntsoov na, hu ncaj nraim kuv tus npawb xov tooj na, 23876723, npawb WhatsApp na tus no, npawb WhatsApp kuj tau, npawb hu kuj tau na. Leej twg xav tau qaib ces kav tsij maj maj yuav hmo no ces thiaj li khoom free na. Tsis muaj me nyuam qaib coob, me nyuam qaib coob mas kuv them kiag hlua thiab them kiag me nyuam qaib thiab na, tab sis tsis muaj me nyuam qaib ces tsis tau them hlua ntej xwb na. Lwm zaus muab dua peb mam li los ciaj dua na. Ok, peb sib ntsib dua na. Xyoo tshiab no thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej cov yuav qaib ntawm kuv los kuj ua nej sawv daws tsaug ntau thiab. Thov kom nej sawv daws coj mus dib coj mus cuab kom tau li siab xav siab nyiam. Li ntawd xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis muaj dab tsi los ua nej sawv daws tsaug, ces kuv los hais lo lus qhuas no rau peb sawv daws tau mloog thiab ua kev zoo siab rau peb sawv daws xwb. Ok, sib ntsib dua na, bye bye.